Dyw Dani ddim ar goch, fi gath gwared o'i gorffau. Dwi'n stuck efo ti o dy frawd, na'r ystambod o'n dweud wrth y dyn pos, bo ni wedi chysgu corff dŵr di. Ma, mi rydw wedi twtio dim byd fel ar blaen. Rodri, mae yn fab i fi! Rhaid nhw adael i weld y mab i ni'n an. Ti ddim niwed, bydd yr eidus. Ti'n credu bod fi wedi bod yn meddwl yn straed, a si Peter tri allan ar hynna. But let it go, yeah? Development companies threatening to sue me over something I said in the papers last week. You're not exactly their favourite person. Dwi'n eisiau dwisgo'r dillio ma'n byth eto. Ti'n mynd Harry, gyd i warad yno. Hath o hwnna fyddi ti'n cael ma'n orie. Mae boi o'r Snooker Association mae di lan hwn iddo fe. Gys i split gynnes lan mae hwnna, mae'n mynd i banno fi. Be ti'n neud? Pan fwy ti'n warad ddim yn rhaid i fynd? Be sy'n brifo fi yw'r ffaith bod ti wedi gweud celwydd, tot. Na gyda'n gwybod beth o'n i'n neud. O'n i'n upset, o'n i'n flin dy chi. Sa ti ar ben di na'n ymwyr? Sa'n mynd i'n ma? Beth ar rhywun di lladd, Ralph, a di cael gwared ar cof? Lea! What ti'n clywed am bobl yn cael ei llofruddio? Cyrff yn cael ei claddu? Ti'n sôn am Gaerdydd, wan, dim South Central. Doris, ti'n mynd i'n hatra i? Wo, wan, dwi'n gwybod mai ti wedi cael ei yfad. Ti'n ffili gyhyddo rhywun yna, chan? Fe oedd e? Ti! O da gasgliad mawr o ddillad, fel dyrai di. Sa'n gwybrys, fe gyd ti gael pimp trwy ddyn nhw rhywdro. Dim lan, Kate, ble wyt ti? Yn goffa mynd. Come on! Come on! Come on! Kate!